Khumpui TV nai tongnai khapang takhuk tei bukhuk songno lamsogo. Ang norokni takhuk Kishore Ojaro Bisramganj ni Multipurpose Hall hai khe ba Sachin Debbarman je Smriti Hall no ugo. O jaga o oro tini Sipaijala district ni BLA rokno twinai CHC ni kaisa training khlaijak kha. CHC Common Service Center obo Bharat Sarkarni kaisa e-government, oboni bisingtwi kwbangma kamini lukurok sepsap naimano CHC ni bisingtwi borokni e-Shram card wngthung, haya khe bo borok kwbangma borokni PAN card wngthung, Aadhaar card ni update wngthung, Aadhaar card wngthung, haya khe bank account khulukna wngthung, chwrairokno porina wngthung, obo joto sujug subida CHC twi rwjagwi tongo. Aboni bagwi tini training khlaijak kha CHC Sipaijala district ni bwkhaktwi Jompuijala o kaisa CHC Bal Vidyalaya khulukjak kha. Aro o chwrairok totally digital mode o borok chwrairok poralekha khalai mano. Sipaijala district o obono puila Bal Vidyalaya tei a Bal Vidyalaya o totally digitally babe chwrairokno phwrwngjago. Tei aboni bagwino jara hachwk kami amchaio tongnairok PRTC khalaina wngthung, PAN card khalaina wngthung, jesa sorkarni jesa document survival wngthung, joto document khalainani hwnkhe gana ginini CHC center no khalai mano, tabuk tei kubun jagao laisuna nangliya. Bharat Sarkarni e-government ni tang bwtangno rwgwi kwrak salo Bisramganj ni Multipurpose Hall nogo Sipahijola district ni joto CHC BLE rokno tei salchani training panda songchajak kha. Hachwk kami amchaini lukurok jetikhe kwlaisa kheno sorkarni joto sepsap CHC ni bisingtwi manatwi training o phwrwngjak kha. Pandao Sipahijola district ni district manager Priyotosh Debbarma tei Prantosh Deno khobwi Sipahijola district ni 200 jona BLE rok tongbaikha. Obviously, we are unemployed, মানে, youths, ঠিক আছে? আমাদের কাছে কোনো ইনকামের সোর্স নাই। আমরা বেকার যারা, তারাই তো করতেছি সিএসসি, ঠিক আছে? তো অবভিয়াসলি আমরাও সেই বেসিসে, কমিশন বেসিসে এখানে আমরাও কাজ করতেছি বা সার্ভিস প্রোভাইড করতেছি। বলে সিএসসি ছাড়াও তো বাকিরা অন্য সার্ভিস দেয়, অনলাইন সার্ভিস তো সবাই দিতেছে, যারা জানে। কিন্তু সিএসসি হচ্ছে একটা লাইসেন্স আপনার কাছে, গভর্নমেন্টের কাছে একটা লাইসেন্স, ঠিক আছে? হ্যাঁ, বিভিন্ন জায়গাতে দেখা গেছে সার্ভিস নিয়ে সেটা বিভিন্ন ম্যানিপুলেশন, মানে বিএলইদের মধ্যে কেউ 30 টাকা রাখে, মানে যেটা পেমেন্ট, ঠিক আছে, কাস্টমারদের থেকে বিভিন্ন টাকা নিয়ে সেটা বিভিন্ন ধরনের ম্যানিপুলেশন আছে, ঠিক আছে? আমি এটা কমু যে হ্যাঁ, অনেক সার্ভিস আছে যে গভর্নমেন্ট ধরা আছে 15 টাকা, হয়, অবভিয়াসলি আমিও একটা মানে সেন্টার চালাই। অ্যাকচুয়ালি আমাদের সিএসসি বিএলই, আমাদের ডিস্ট্রিক্টের, সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টের আন্ডারে যারা সিএসসি অপারেটর, মানে আমাদের village level entrepreneur, CSC operator হিসেবে কাজ করছেন, বিভিন্ন সিএসসি সার্ভিস নিয়ে আজকে আমাদের ডিস্ট্রিক্ট লেভেল এই ট্রেনিং প্রোগ্রাম এবং বিভিন্ন সার্ভিসের উপর আজকে আমরা এই বিএলইদের ট্রেনিং দিচ্ছি। হ্যাঁ, আগামী দিনে যাতে করে, মানে, PM flagship programme, এরপর ঘর ঘর সুশাসন চলছে, ইভেন আমাদের ইদানিংকালে অনেক ক্যাম্প চলছে, সেখানেও আমাদের সিএসসি বিএলইরা কাজ করছে। তো সেই ধরনের সার্ভিস নিয়ে এসে আজকে আমাদের এখানে সকল বিএলইদের নিয়ে, আমাদের সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টে যত সিএসসি অপারেটর, আমাদের প্রায় 200-র উপরে অ্যাক্টিভ বিএলই আছে, তো তাদেরকে নিয়ে আজকে আমাদের ট্রেনিংয়ে মিলিত হয়েছি। তো আশা করবো আগামী দিনে ওরাও ভালো কাজ করবে এবং আমাদেরকে অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভের তরফ থেকে সাহায্য করা হবে। আমি সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টের ডিস্ট্রিক্ট ম্যানেজার, নাম হচ্ছে প্রণবেশ দে। কাজ করছি অনেক দিন ধরে সিএসসির মধ্যে। আমার সাথে আরেকজন ডিস্ট্রিক্ট ম্যানেজার আমাদের সাথে আছেন, ওনার নাম প্রিয়তোষ দেববর্মা। তো উনিও আমাদের সাথে অনেক দিন ধরে কাজ করছেন। Tini chini CSC training khairwmani kwbangma service no nawi, tamo tamo service khaiman, tei tamo tamo khaijaknai kwtal tongkhu, kwtal kwtal service tamo tamo phaikha, citizen rokno tamo tamo service rwui nwng help khaiman borok ba parani borok rok chini CSC center o phai phaiwi ST, SC, OBC, income amtwi rok apply khai phai mano, abono nangwi samani tei BUC worker, BUC means National Nirman Shramik Kalyan Prokalpo ni o service no nawi CSC center o phaiwi service na phaidi, bahai khe service rwjaknai tei. rang tisajaknai rok chini bo yasi o Aadhaar enable service rok abo citizen rok chini salaimani, aborokni tini training khai rw chwng. Obo tini Bisramganj o multipurpose hall o wngo. Tini BLE rok around 200 hai borok phaikha chini. Amtwi rokno nawi chwng tini khailaikha, kaham khe no wngkha tini sal. Ani mung wngkha Priyotosh Debbarma. Ang Sipahijala ni CSC ni district manager. Tei nai tongnai rok kisa chini borok rokno sao je CSC ni, CSC o apply khai samung tangdi, parani lukurokno kisa help khaidi. Kwbangma samung tongo, government ni samung mangsi joto norok samung tangwi help khai mano, income bo khai mano, hai aswk ta tongbaidi. Hambai. Training manjagwi to belai no kaham no ma tongkha. Jeta baksa chwng tabukbo onekta sinani tongkho, jeta chwng tini oro phainai si mankha. Jeta chini CSC ni under o choli tongo, jeta chwng online kwbangma samung rok je khainani chini public rok jeta SDM administrative jeta SDM o thangwi samung khainani abo chini through khai mano. So obono chwng public ni thani service rimani chwng belai no mane khatungjak tei kha srangjak. Nini center khe? Ani center khe Ujan Pathliaghat, chini Jampuijala sub division under. Tabuk sak to lukurokni response kaham no manwi tongo, asa khaio teibo kaham wngano hinwi. Ani bumung khe Dhrubaraj Debbarma. Hambai. Tini Sipahijala district ni under o chini e-governance ni CSC ni kaisa training wngo. CSC hinkhe Common Service Center ta. Aro kwbangma scheme tongo chini e-governance ni twi, aro tongo e-district, khe banking service, hwnkhe education department, hwnkhe tei omo hai kwbangma no service tongo, aswk kwbang to samaliya. Amo hai rok. Education bolte abo Balo Vidyalaya Kendro hwnwi kaisa chini CSC e-governance ni twi phaijak tongo. Abo digital school ta. Lukurokni bagwi khe belai khe kaham abo, central government ni wngwi chini rural area o tongnai rok akorokni bagwi belai khe kaham, chwng DM office o thangyawi no chwng CSC center no joto service no manwi tongmani bagwi. ST, PRTC, SC, income, amtwi rok chini SDM office o khaima rok, a service rok chini CSC center o tongmaio. Aswk laisona nangliya chini center o jara thang hi wngmaya gari gura nangya ganani ponchayat gana o no para gana o no khlai makha. Aboni bagwi chini CSC center belai khe kaham ta. Nini mung khe? Ani mung khe Ananto Jamatia. Ang khoroksa BLE. Camera o Suraj ni logi Bisramganj ni simi ang Kishore Khumpui. Hambai.